এই র‍্যালির মুখ্য উদ্দেশ্য হচ্ছে কেন্দ্রীয় সরকার তরফ থেকে এবং minister of home affairs থেকে যে নোটিফিকেশন করা হয়েছে, সে মোতাবেক ত্রিপুরায় অবৈধভাবে বসবাসকারী বাংলাদেশি এবং মায়ানমারের নাগরিকদের খুঁজে তাদেরকে তাদের দেশে পুশব্যাক করার দাবিতে আজকে আমরা এখানে র‍্যালি করছি। শুধু আজকে এখানে, আগামী দিনে আরও বহুত জায়গায় আমরা র‍্যালি করতে যাচ্ছি। আমাদের একটাই দাবি যে কেন্দ্রীয় সরকার minister of home affairs থেকে যে নোটিফিকেশন বাহির হয়েছে, সে গাইডলাইন অনুসারে ত্রিপুরাতেও এখানে অবৈধ বসবাসকারীদের খুঁজে তাদের পুশব্যাক করার জন্য। যেখানে গুজরাটে বাংলাদেশিদের খুঁজে বাইর করা হচ্ছে, যেখানে দিল্লিতে করা হচ্ছে, মহারাষ্ট্রে করা হচ্ছে এবং যেখানে আসামে করা হচ্ছে, কিন্তু ত্রিপুরায় কেন করা হচ্ছে না, সেটাই আজকে আমরা প্রশ্ন এবং জনগণের প্রশ্ন এটাই। এই জন্য আমরা দাবি তুলেছি, যদি সরকার কোনো ইনিশিয়েটিভ না নেয়, কোনো পদক্ষেপ না নেয়, তাহলে 30 দিন টাইম ফ্রেমের যাওয়ার পর আমরা সারা ত্রিপুরায় লাগাতার একটা হরতালের জন্য আমরা চিন্তা ভাবনা করে এগিয়ে চলেছি এবং জনগণের সঙ্গে আমরা কথা বলে চলছি। Gujarat o nini wngkha khaikha, Gujarat o aro action o thangkha, tarpore nini Maharashtra action o thangkha, Haryana action o thangkha, Delhi action o thangkha, nini Orissa action o thangkha. Tripura rajyo khai tangwi tini khlaijakya. Tini Assam ni mukhyamantri bwsawi sao, anora kono illegal migrant tong manglak, bini verification khainani bo sposto bhabe media bwskang phaisa paio, lukuni bwskang phaisa. Chini oroni mukhyamantri khe tangwi tini nirok, tangwi bo kok thaisa saya. Ebong o central ni je notification phaimani pore o bini uchit tongmani, bini daitto tongmani je oro kaisa sorbodoliyo meeting khlainani tongmani. Ang tini o pandani bisingtwi, o rally ni bisingtwi ang sana naio mananiya mukhyamantri no immediately o 30 din pungya songni swkangno kaisa sorbodoliyo boithok achugwi oroni illegal migrant rokno bahai khe naithok khlainani, verification bahai khainani, omorokno twi kok chap kaisa panda khaikha khai belaino kaham wngnai. Tate chwng oro Bharatborshoni jeta chini sarbobhoumottw, ja nirapotta, obo kaisa secure wngnai. Hingkhe aboni bagwino chwng sanani naio je obilombe Tripura o bo o Gujarat ni hai, o Delhi ni hai, Maharashtra ni hai, Tripura bo illegal migrant wngo jara phai tongnai borok no wngthun. Hingkhe oro ta kaisa chwng nukho, kwbangma elaka o colony tongo, Agartala o colony tongo, Agartala Sachin, Agartala nini hothat colony tongo, aro nini Dhakaiya colony tongo, aro nini Sri Lanka colony kotor kotor tang tongkha, tai nini lama kinar kinar o sorkari khas jaga o bosti tangwi tong tongo. O illegal migrant rokno birudde khe tini sorkar tangwi kok thaisa bonsai tangwi nornani bebosta khaiya. Tangwi borok kok saya, chini oro duijon songsod tongo, chini oro MLA tongo, minister tongo, tangwi borok kok saya. Sutrang Tripura ki Bharatborshoni ain choliya da? O kok tabuk lukurok bo swngo, ani nije bo swngmung ebong lukurok bo swngwi tongo. Miya ang jokhon live khaio, kwbangma question phaikha aboni bagwi. Khe sutrang chwng request khainai, jodi sorkar 30 din ni bisingo jodi kono action o thangya hingkha khai, 30 din ni pore sara Tripura hortal suru wngnai, chengnani suru khainai. Tai chwng aphuru o je siring siring je rally obo tai tongnai, aphuru khai chwng matho nokhornai ebong hortal cholinai. Bangladeshi rokno twiwi vote bank politics da thwngwi tongkhna o Tripura rajyoni jara montri o achugwi tongnai rok hinna uansuk sir, nwng bo bai uansuknai ni khao. Oro o Bangladeshi no vote bank khaimani bagwi no tini je bibhinno rajnoitik ojama rok neta rok tini siring siring tong ble na. Tini oro rajniti ni kok jodi sanani thangkha khe tini Congress siring siring, tini BJP siring siring, tini nini wngkha tamhinani bono CPIM borok bo siring siring, emonki ancholik dol tini IPFT bo siring siring, ha? Chini Tipra Mothani hoite bo kaisa kusu jaga bisinno babe tabuk choliwi tongo, tai onyanno ancholik dol tongna khe tangwi tini siring siring. Kwbangma neta YouTube o riwo. Tipraland sano, Greater Tipraland ni kok nok bisingo habwi sai tongo. Kintu tini illegal migrant, Bangladesh ni borok oboidho babe phaiwi nini ha segwi tongmani, nini manthai segwi tongmani, oboni bagwi tang kok saya. Tini Parbotto Chattogram, chini ADC, chwngno khonyori rimani, Tiprasani jaga hinwi, tini Parbotto Chattogram ni borok phaiwi, aro habwi, ST certificate tikhlai, chini sujog subidhano borok buk khai tongkha. O kokrokno uansukna jora phaikha, aboni bagwi sao, chwng party ni borok, party borok kok ya, party kotor ya, jati si kotor hinkha khai, o jati ni flag no twi, national flag no twi, chwng matho ma nokholainai. Aboni bagwi ang jotono koyo, joto dol ni borok, neta, luku si swlamo, luku no aswk bosor neta swlam tok, onek montri wngkha, onek MLA wngkha, chwng kwmai thangkha. Komorte, komorte, sekjamung, sekjamung, jono kwma baikha. Tabuk last. chini bwsa bwtwi busukno thinang tamo kwlang thanai o proshno phai bwsa phaikha. Aboni bagwino chwng o illegal migrant ni against o kendra sorkarni jeta notification twino chwng sao borokno naitugwi tikhlainani wngtwi hwnwi. Jodi oro justice mankhe Prasanna Kanti Tripura norjaknani kok ya. Tini Gomati district bono noryawi. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Illegal immigrant go back. Go back, go back. Illegal immigrant go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Ei hak chini se. Chini se, chini se. O hak chini se. Chini se, chini se. Chini hano yakarya. Yakarya, yakarya. Chini hano yakarya. Yakarya, yakarya. Yakarya, yakarya. Ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tei document putra ID card sama verification ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Illegal Bangladeshi rok naitugwi tikhlaina bagwi special operation dakti dakti ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Illegal Bangladeshi rok naitugwi tikhlaina bagwi special operation dakti dakti ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Hai khe choba